Niki ring tengahing latri. Déwa Ratu. Ini Sorni. Ada pakai apa tapi? Ada dingeh ci Ni Sorni. Ni Sorni, Sorni. Bener. Sing jada lén iya ané ngaé grubug dini di jagat. Patinan sakti itu. Wah, bener. Yo, ané ngaé ané jagat. Nah, nah, jani ruat-ruat dini jagat lunasang ring Ida Betara. Inggih, inggih. Lah enak pada sigra-sigra aliang iban ci tongos. Ada, ada tongos, ya. Nah, nah, nah. Pang sing gén ada korban, bin. Saya waktu kan datang. Jani, Bung, jani cukup, Bung, panak bena negen ada korban. Pang sing gén ada korban, bin. Jadi kira. Nggih, nggih. Terus, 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 terus. Enggak. Aliang iban ci. Nggih, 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 siap, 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 siap. Terus, terus, terus. Ya, tepuk lut. Sira paduka Hyang Ibu. Titiang pinaka nanak nunas wara nugraha. Mara wonten ing ajeng singgih paduka Hyang Ibu. Mamitang lungara titiang Ratu, Ratu Hyang Betari. Duaning anak Ratu tangkil rauh mriki. Nunas sané mawasta wara nugraha. Lah enak pada, pada wara nugraha dening sira nanak. Lamakana sida picang wara nugraha. Sira nanak nunas wara nugraha pangruwak. Mangda sida rahayu kanang jagat. Titiang jagi ngruak jagat mangda malih sané mawasta rahayu. Nanak, nanak sayang, Déwa. Nang matur, Déwa, ngapain ibu jani? Mamitang lugra titiang, mamitang lugra titiang singgih Paduka Hyang Ibu. Titiang nanak Ratu riki nunas mangdané sida Ida Paduka Hyang Ibu ngamicayang ring sikian titiang. Wara nugrahan Paduka Hyang Ibu. Nguruk ngeliak di dalam tungkung. Mangdané sida-sida rahayu jagat titiang riki ring jagat Sunyantara. Lamakan lédang. Yang nguruk ngeliak tuh boloné lagi. Nguruk ngeliak di dalam tungkung. Oh, niki. Hei. Ai, durus, durus, Paduka Hyang. Pelaksanaan dalam tungkung, ya. Penugrahan di dalam tungkung. Suksmaning atur titiang. Parama suksma, Ibu, parama suksma. Mara wonten ing singgih Paduka Hyang Ibu. Sampun paweh wara nugrahan. Sampun lédang, Ibu, micayang titiang wara nugrahan. Wantah parama suksma sané atur titiang. Jeraku. Ya, ya. Ini kan kekayaan di dalam tungkung pejeng. Singgih, singgih, Paduka. Jeraku. Ya. Iya, nere nasa-nasa dening. Punapi nika? Méh-méh ana wong prapta. Yén kadi rasa ada lemu mboten lawakan. Dalang tungkung bobab dudu dusta poinganika. Eh, cai balang, eh, tungkung, balang tungkung. Dong kéné poinganika anglaraken ikanang mangku padaksana tatekaning laksananta. Tan manut ikanang sesana katekaning laksananta. Dong iba ngaku awak suci. Oh, dong ngaku-ngaku awak suci, wak apa? Ngaku iba paling ririh. Kéwala, tekaning teka dini di tengahing sétra, nunas panugrahan kal muruk ngeliak. Nunas panugrahan kal muruk ngeliak, nika Ratu. Eh, dalang tungkung. Kenapa kan dalang tungkung, eh? Bes dadi jelema momo iba. Mabusana sarwa putih. Yén kadén nak ronak di tengah sétra ngoyong Prastiti. Kadén nak liak, liak ning sini. Pada nak pasaput to kadén dingin. Pada nak nyuwun to kadén metu. Mapi-mapi iba paling weruh tekéning Sang Hyang Agama. Mabusana sarwa putih, maprucut macempa. Yah, tekaning teka kéné laksanan iba dalang tutup. Wah, cah. Duh, tengkak kayane paling kere, Amah. Sok suci kan dalang tutup, besok aja agama. Ternyata benar. Iki ada kejadian niki Ratu, nak ampun kita kebasah di dinas program ya. Yai Nisorni. Ibu Isorni ya tadi. Cong. Mara bapa dini ada di setengah sétra. Dong mara bapa ada dini nunas wara nugraha dini sira Hyang Bhairawa. Dong kadén ni déwa ning ngaroroh pangliakan kéto. Nisorni. Mara tiang ada di tengah sétra, maan panugraha ning Ida Bhairawa. Dong kadén titiang bisa ngeliak, dong kadén titiang nunas liak. Yai Sorni. Pati Isorni iki, weh. Sing pantes si déwa ngraosang benang bisa meneh. Patut sing cara munyinné mara tuh morahken waktu. Iya nadane kula niku wonten ing tengahing sétra. Nadane titiang niki di tengahing sétra. Anane ulun wonten ing telenging pangasan. Nadane niki di tengah pemuda. Nupaweh wara nugraha dening sira Hyang Paduka Betari. Boleh, Man. Iki ana kedidu Bang Bhairawi ane madan panugrahan. Wantah anggen beneng ngruak sahanane gane tenadut iki wonten ing jagat. Tuh, tuah anggon wake kal ngruak jagat ane subuh jelek, ya. Ngruak sahanane wisya marwonten ing percepet. Anu mau jagat ane cara tugas. Sawangkana dadi kita wani. Kemudian ki wani, kemudian ki wani. Ngajaraken ulun neluh desti terang jaduk larang ada kering pengliakan. Ngomongan wake bisa ngeliak, Man, penuh pengliak. Juari ke sini. Dalang tungkup bobab tuduh dusta poingan iki. Apa, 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 kana warahmu? Engken, engken, laporan gimana tuh? Inganika dateng mengkene li telenging setra, wipraya ngruak ikanang jagat. Atau nih, cini di tengah setra, kataku ngruak jagat gitu. Duh kapan anu manusa, pangrestiti marwonten ikanang setra. Yén sing mula Nyai iba lakar nunas panugrahan kal ngayugi. Uling pisan, ila kita kasih tuh, aduh, nak karuan. Yén sing mula kal ngayugi jagat, umum, kasih tuh, wé. Dalang tungkup. Bang iba nawanga. Kalah kane janine suba makelo antosan Isorni. Bang sida ja Isorni macepuk yuda kelawan iba. Nah, bocah kenawan dadi nyén liak ane bener. Coba. Wah, iya. Yén sang mangkana bocah. Mirib Dewa suba makelo dendam kan bapa sing kedo. Nah, dendam pribadi sing makelo, mirib. Mapan suba anak bapa ane dadi korban sing kedo. Nah, jadi gini. Tapi menawa terlalu karena kawisayan. Menawa pupuk kita dening Aji Sastra. Pas liya nengke Aji Sastra. Menadi apa poinganika lah enak reh aku konsep. Kalau dadi apa iki, Beb? Dedek, dedek, dadi dedek. Nah, Pantang baya. Waluan diana. Mana dia apa ni soni luar kaya. Lah, kedua. Lah, kena kau saya dia. Wah, enak. Apa kena? Nadi apa ya sekali. Waktu akan kau saya. Mat, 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 adi apa ya kalau dia jadi tiang, Ratu? Calang, calang, Unyong. Unyong calang. Paling mémén ningahan raos yo i talang tu. Cak nangsa ini, Ratu. Ane jani. Olah enak atak para sisian-sisian rama i mémé prasama. Nak liu, nak ada olah sisa, dari atak, dari sisa. Rayo jumujuk ngerehaken ni kanang bucan. Singgih, singgih, Ratu. Lo, sisian, sisian, sisian mojang makejang. Pesuang-pesuang raga lo, tangkil-tangkil ring Ida lo.